Bismillahirrahmanirrahim. Uhayyukum tahiyatan islamiyah wa tahiyatan ahlil jinan wa tahiyatan fiha salam. Ad-da'watu ala man hadzal faqir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. لبيك يا من دلنا وهدانا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وكرم ومجد وعظم على سيدنا ومولانا وحبيبنا وقرة أعيننا مولانا محمد الرسول زين الوجود وصاحب المقام المحمود معدن الكرام والجد وعلى آله وصحبه وفرج كروب أمته وأصلح شؤونهم يا بر يا ودود. أما بعد. Hadirin dan rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun yang pertama-tama, sesuatu yang harus diutamakan, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Yang mana ialah Allah, Zat yang tak pernah henti-hentinya, Zat yang tak pernah bosan-bosannya untuk memberikan hambanya kenikmatan. Ialah Allah, Zat yang mengasihi kepada keseluruh hambanya kenikmatan. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak melihat biarpun dia berdosa kepadanya, biarpun dia alim kepadanya, biarpun dia takwa kepadanya, atau biarpun dia bermaksiat kepadanya, tetap Allah Subhanahu wa ta'ala beri ia kenikmatan. Yang mana Allah Subhanahu wa taala pernah berfirman, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha." Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Tidak ada satu pun hewan yang melata di muka bumi ini kecuali atas Allah Subhanahu wa taala rezekinya. Dan ialah Allah Zat yang mengetahui tempat letaknya dan tempat penyimpanannya. Hadirin dan rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada itu, kita sebagai hambanya Allah Subhanahu wa taala, wajiblah atas diri kita untuk banyak-banyak mencukuri atas kenikmatannya Allah Subhanahu wa taala. Sungguh beruntung bagi sesiapa yang mencukuri atas kenikmatan Allah Subhanahu wa taala. Kenikmatannya terus akan selalu ditambah oleh Allah. Akan tetapi celakalah bagi sesiapa yang mengkufuri atas kenikmatan Allah. Apa kata Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran? La in syakartum la azidannakum. Jikalau kalian mencukuri atas kenikmatanku, sungguh akan kutambah, kata Allah Subhanahu wa taala. Wa la in kafartum inna adabi lasyadid, kata Allah. Dan jikalau kalian mengkufuri atas kenikmatanku, sungguh adabku sangatlah pedih. Hadirin dan rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada itu, marilah kita mulai sekarang memperbanyak syukur kita kepada Allah. Bersyukur atas kenikmatan yang kecil, bersyukur atas kenikmatan yang besar. Sungguh Allah Subhanahu wa taala Zat yang maha mengetahui segala sesuatu. Hanya Allah lah Subhanahu wa taala yang mengetahui sesuatu yang lebih baik bagi para hambanya, sesuatu yang lebih pantas bagi para hambanya. Mungkin jikalau kita diberi kenikmatan yang banyak, kita banyak lalai kepada Allah, kita banyak lupanya kepada Allah, dan mungkin juga keseharian kita diisi bermaksiat kepada Allah. Akan tapi Allah mengetahui yang lebih baik bagi para hambanya. Mungkin jikalau Allah Subhanahu wa taala mengasih kenikmatan yang sedikit, itu membuat kita banyak doa kepada Allah, membuat kita banyak berdoa kepada Allah, banyak mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun yang kedua kalinya, salawat serta salam, salat beriringkan salam, salat tercurahkan salam, tak lupa kita haturkan kepada seorang nabi yang dikarenakan beliaulah kita bisa merasakan manisnya beragama Islam. Kepada seseorang nabi yang dilahirkan tanpa cacat sedikit pun, digambarkan sajidan, syakiran, hamidan, ka'annahum badru fit tamam.
Beliau lahir dalam keadaan bersujud kepada Allah. Beliau lahir dalam keadaan bersyukur kepada Allah. Beliau lahir dalam keadaan bertahmid kepada Allah. Seakan-akan beliau ini waktu kecilnya seperti bulan yang sempurna bentuknya. Kepada seseorang Nabi juga yang senantiasa memikirkan para umatnya. Kepada seseorang Nabi juga yang takut umatnya tidak masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Kepada seseorang Nabi Habibullah, kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Saking cintanya Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi Muhammad, apa kata Allah Subhanahu wa taala di hadis qudsinya? Laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Apa kata Allah? Jikalau bukan karena engkau wahai Muhammad, jikalau bukan karena engkau wahai kekasihku Muhammad, maka tidak akan kuciptakan dunia dan seisinya. Maka kehadiran kita di sini dan kehadiran alam semesta berkat kehadirannya baginda Rasulullah. Jadi sekarang, mulai sekarang, siapa yang patut diidam-idamkan? Siapa yang patut didamba-dambakan? Siapa yang patut diikuti syariatnya? Yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijelaskan lagi di dalam kitab Mutahassul, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa kata baginda Rasulullah? Ya Allah, jikalau engkau menciptakan dunia ini, menciptakan alam semesta ini, menciptakan makhluk hidup semuanya dikarenakan aku, maka aku ini untuk siapa ya Allah? Bertanya baginda Nabi Muhammad kepada Allah. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Anta li ya Muhammad, kau adalah untukku wahai Muhammad. Hadirin dan rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada itu, kita sebagai umatnya beliau wajiblah atas diri kita untuk memperbanyak salat kepada beliau. Sesungguhnya beliau yang dapat tingkatan yang dimuliakan oleh Allah itu, tingkatan yang sudah dipangkatkan Allah itu, tidak butuh salawatnya kita. Akan tapi kita sebagai umatnya baginda Rasulullah, sebagai insan yang lemah, patutlah kita untuk banyak-banyak bersolat kepada beliau. Kita butuh untuk bersolat kepada baginda Nabi Muhammad. Dikarenakan apa? Dikarenakan untuk masuk daripada surganya Allah Subhanahu wa taala dengan dua cara. Yang pertama dengan meraih daripada rahmat Allah, dan yang kedua dengan cara mencapai daripada syafaatnya baginda Nabi Muhammad. Dan insya-Allah dengan banyaknya kita bersolat kepada beliau, kita bisa masuk surganya Allah Subhanahu wa taala dengan syafaat baginda Rasulullah. Semoga-moga kita bisa dikumpulkan bersama baginda Rasulullah. Hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Al-bakhilu man dzukirtu 'indahu falam yusallu 'alayya." Orang yang bakhil itu, kata Nabi, jikalau disebutkan namaku di sisinya, maka dia tidak akan menjawab daripada namaku itu. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai seseorang tua, sebagai seseorang mempunyai daripada seorang anak, wajiblah atas diri kita untuk mendidik. Sudah menjadi kewajiban bagi kita untuk menafkahi daripada seseorang anak tersebut. Akan tetapi apa? Yang salah di sini adalah seseorang yang menafkahi daripada anaknya, yang yang dianya mendidik daripada anaknya. Dia selalu memikirkan masalah zahirnya, akan tapi lupa dengan masalah batinnya. Dia hanya memikirkan daripada didikan hatinya, didikan jasanya, akan tapi melupakan daripada didikan hatinya. Maka daripada itu, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Addibu auladakum bi thalathatin khisal." Didiklah anak kalian dengan 3 perkara. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyuruh kepada umatnya untuk mendidik daripada anak-anaknya dengan 3 cara. Yang pertama apa? Hubbun Nabi. Mencintai daripada baginda Rasulullah. Alangkah indah jikalau seseorang anak telah mencintai baginda Nabi Muhammad. Dia akan mengikuti sedikit demi sedikit kepada Rasulullah. Dia akan mengikuti daripada sunnah-sunnahnya beliau. Dia akan mengikuti daripada akhlak adabnya beliau. Dan sedikit demi sedikit tambahlah rasa cinta anak itu kepada baginda Rasulullah. Jikalau sudah tambah rasa cintanya kepada baginda Nabi Muhammad, pepatah Arab mengatakan al-mahabbah bighairi dalila fa da'watuhu kadhib. Cinta itu jikalau tanpa bukti, maka pernyataan cintanya itu adalah dusta.
Maka anak tersebut dia menunjukkan rasa cintanya, membuktikan rasa cintanya dengan banyak-banyak bersolat kepada baginda Rasulullah. Dan barang siapa yang banyak-banyak bersolat kepada baginda Rasulullah, hidupnya langsung dibimbing dengan baginda Nabi Muhammad. Dan barang siapa yang hidupnya dibimbing oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka hidupnya akan selamat di dunia dan akhirat. Hadirin dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama juga dengan jikalau kita cinta kepada baginda Rasulullah, sama dengan saja kita selamat di dunia dan akhirat. Dan yang kedua apa kata baginda Rasulullah? Yaitu hubbun ahlil baiti, mencintai daripada ahlil baitnya Nabi. Alangkah indah jikalau seseorang anak telah mencintai daripada ahlil baitnya Nabi, mencintai daripada zuriyah Nabi, mencintai daripada anak keturunannya Nabi baginda Nabi Muhammad. Jikalau seseorang anak telah menimbulkan rasa cintanya kepada habaib, maka dia akan sering duduk bersamanya, dia akan sering bermajlis taklim bersamanya. Dan habaib itu pun dia menunjukkan syariat-syariat Islam, dia mengajarkan daripada ajaran agama kepada seorang anak tersebut. Dan habaib itu pun, keturunan Nabi itu pun, dia mengajarkan rasa cintanya, mengajarkan cara cinta kepada baginda Rasulullah. Dan pada hakikatnya, barang siapa yang mencintai habaib, barang siapa yang mencintai daripada zuriyah Nabi, sungguh dia telah mencintai baginda Rasulullah. Dan barang siapa sebaliknya, barang siapa yang telah membenci daripada habaib, telah membenci daripada keturunan Nabi, maka dia telah membenci baginda Rasulullah. Dan yang ketiga, apa kata baginda Rasulullah? Jikalau kalian ingin anak kalian bagus, didiklah anak kalian dengan cara ketiga, iaitu wa qiraatil Quran, dan membaca daripada Al-Quran. Seseorang yang membaca daripada Al-Quran, hidupnya akan merasa tenang, hidupnya akan merasa tentram. Dikarenakan apa? Dikarenakan Allah Subhanahu wa taala telah menjaga hak-hak hidupnya. Jikalau seseorang telah menjaga hak-haknya Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjaga daripada hak-hak kehidupannya. Salah satunya membaca Quran, itu adalah hak-haknya Allah Subhanahu wa taala. Jikalau seseorang ingin berdialog kepada Allah, maka hendaklah dia membaca daripada Al-Quran. Jikalau seseorang ingin curhat kepada Allah, maka hendaklah dia membaca daripada Al-Quran. Jikalau seseorang ingin berbicara dengan Allah, maka hendaklah dia membaca Al-Quran. Karena dengan baca Quranlah kita bisa dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumil qiyamah syafi'an li ashabihi." Bacalah daripada Quran, yang mana ialah Quran akan datang kepada para pembacanya sebagai penolong. Dan orang yang membaca daripada Quran ini pun adalah orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Suatu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilang kepada sahabat-sahabatnya, "Wahai sahabatku, Allah Subhanahu wa taala mempunyai keluarga daripada golongan manusia." Sahabat yang mendengar pun heran dan bertanya, "Wahai Nabi, siapakah orang-orang tersebut? Siapakah manusia-manusia tersebut?" Apa kata baginda Rasulullah? Yaitu adalah ahlul Quran, orang yang membaca, orang yang mengamalkan, orang yang menghafal daripada ayat-ayat Allah. Ia adalah tamu khususnya Allah dan selalu diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada itu, kesimpulannya, jikalau kalian ingin punyai daripada anak yang soleh, ingin memiliki daripada anak yang tumbuh dalam ketaatan beribadah kepada Allah, maka laksanakanlah apa-apa yang telah diajarkan oleh Nabi. Yang pertama, mencintai daripada baginda Rasulullah, ajarkan dia untuk mencintai kepada ahlul baitnya Nabi, ajarkan dia untuk menjadi orang yang membaca daripada Al-Quran. Barang siapa yang taat kepada baginda Rasulullah, sungguh hidupnya akan selamat dunia dan akhirat. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba." Qala, "Wa man aba ya Rasulullah?" Qala, "Man atani yadkhuluna al-jannah, wa man asani fa innahu aba." Yang mana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, setiap daripada umatku pasti akan memasuki daripada surganya Allah Subhanahu wa taala, kecuali sesiapa yang tidak mau. Sahabat yang mendengarnya pun heran dan bertanya, "Ya Rasulullah,
Siapakah itu wahai Rasulullah? Siapakah orang-orang yang tidak mau itu wahai Rasulullah? Apa kata baginda Nabi Muhammad? Man atani yadkhulunal jannah. Barang siapa yang taat kepadaku, dia akan masuk daripada surganya Allah. Akan tapi wa man asani fa innahu aba. Dan barang siapa yang bermaksiat kepadaku, maka dia adalah orang-orang yang tidak mau masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala. Hanya ini yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Allah yahdina wa yahdikum ila sawa'is sabil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.